Guys, aku mau hancurin semua stok pasta gigi milik mama yang ada di lemari. Kalian jangan bilang-bilang si mama ya. Kalian jangan like sama subscribe. Nanti si mama tahu udah masuk ke FYP-nya si mama. Nanti aku bakal kena marah sama si mama. Aku mau bikin masker dari pasta gigi milik mama nih, lihat. Maskernya pasti bagus, lihat aja nih, lalu dimasukin ke sini bakalan jadi masker yang sejuk nih, lihat hasilnya bagus